Bonjour Corinne, alors d'épisode en épisode tu nous fais découvrir les petites histoires qui se cachent derrière les chansons Disney, des chansons qui nous restent en tête et des musiques chargées d'émotions. Eh bien il y en a une en particulier qui touche tous les amoureux du monde enchanté de Disney, c'est celle-ci. On a reconnu évidemment Coton prit la bonne étoile, est-ce que tu peux nous en parler? Bonjour Nicolas. Ah, celle-là est tellement spéciale qu'elle deviendra le label même de la marque. Eh bien partons à la rencontre du destin tout à fait incroyable de cette chanson, née dans un film d'animation en 1940. Alors je suis impatient de découvrir cette histoire. Nous sommes en 1937. Walt Disney a réussi son pari avec le succès de Blanche-Neige et les 7 nains. Mais pas question d'en rester là. Et il se lance dans la production de plusieurs récits, dont celui qu'il choisit comme deuxième long métrage, Pinocchio. Et d'où vient l'histoire? Carlo Collodi publie les aventures de Pinocchio en 1881. D'abord comme un feuilleton dans une revue enfantine, puis en livre 2 ans plus tard. L'histoire est suggérée à Walt en 1935. Et une fois les droits acquis, le papa de Mickey décide d'en faire son deuxième succès. Et voilà, en route l'histoire de ce pantin qui deviendra un petit garçon. Oui, enfin ça, c'est la vision de Studio Disney. Dans le roman initial, Pinocchio n'a rien de ce pantin naïf. Il serait plutôt un petit délinquant qui n'hésite pas à tuer le grillon parlant. De plus, il est fabriqué par hasard par Geppetto, qui loin de vouloir un fils, voit plutôt le profit qu'il peut en tirer. Bref, une histoire assez sombre. Walt va demander à ses scénaristes de faire un tri dans la multitude de personnages et d'ajouter une touche de sensibilité pour en faire une belle adaptation. Certains vont passer à la trappe. D'autres, comme Jiminy Cricket ou Figaro, prennent de l'importance. Et certains, comme le poisson Cléo, sont inventés. Oui, enfin, surtout Geppetto ne ressemble pas au personnage de Collodi. Chez Disney, il est l'élément sensible, ce qu'on retrouve dans la chanson phare de l'univers Disney. L'artisan rêve d'avoir un enfant. Il prie alors l'étoile des souhaits pour que ce pantin puisse devenir un petit garçon. Et voilà la chanson When You Wish Upon a Star. Et à qui doit-on ce morceau mythique? Ils sont deux, Leigh Harline pour la musique et Ned Washington pour les paroles. Harline est bien connu chez Disney comme compositeur des Silly Symphonies, mais surtout parce qu'il vient de participer à la bande originale de Blanche-Neige et les 7 nains. Ned Washington, par contre, est un petit nouveau. On lui devra les paroles des chansons de Pinocchio et de Dumbo. Et pour la petite histoire, c'est aussi lui qui nous laisse le fameux générique de Rawhide et la chanson titre du train sifflera 3 fois.